Mae'n ffantastig, efo Rickshaw challenge o dod i fewn hynna, felly de, bydd hi'n braf cael gweld corws o bobl yn dod yma i Portmeirion i watsio y peth. Dwi wedi dilyn o'r holl mynyddoedd a gwahanol anturiaethau a teithiau maen nhw wedi gwneud a gwylio'r y teledu a dod yma heno. Dwi wrth fy modd yn meddwl amdano nhw'n cyrraedd. Mae'r lle'n edrych yn amazing. Mae'r goleuadau a ffordd maen nhw wedi arferno'r dôm a thallu a'r lleiad yn y cefndir. Mae yna awyrgych ffantastig yma. But let's hear it one more time for Team Rickshaw! Thank you so much for coming out. Sorry we didn't quite get here in time for the live television programme, but the good news is we're going to put it on telly on Monday. So if you'd all give a nice little warm wave down there. Mae wedi bod yn ffantastig yma heddiw, so dechrau o lle wedi goleuo fyny, mae'n edrych yn absolutely ffantastig. Dechrau bod anw'n cyrraedd yma yn fyw, ond bydd ni yma dy llun a fydd yn dangos dim bach o'r pentra, so mae'n ffantastig. We're on! We're doing hello to what this is a community blog. Festiniog, hello. I've got a nice cup of tea here, so I'm raising it to you all.